Mare mu Soninko, Soninkan xamukano, TV Soninken payindano, xa ga hayni duna noqu noqu, na xarundi silamaxun kuɲinde noxoni, na xa kuɲi ti silamaxun kuɲindi berkente ŋa, ken ŋa ni, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. O na munda xa maxa vidéo nu ku xa ga ni kita xa ni sanqi. Alhamdulillah, lenki o ɲaxalinten ni siri ŋa, o ga soro ku benu do me naxa, sara muxunto yeti, sara sankunto yeti, ku gilli Soninkara gi gijimen katta ti honnan xayu benu, tuwaxun kara ŋa, a do hituyen kara ŋa, alhamdulillah. O tendi Docteur Abdallah Dramé, ken ŋa o tendi, nan bogu Gajaga tafasiri ga, o nogendi o xaramoxo, a do o Cheikhou Xore, Docteur Ibrahim Kebe, kusu heti sara hoxunto yi, alhamdulillah, kuni Soninka lemu ŋa, Soninka lemu benu ga xara jamanin palle, na doctorat nun kita, na dugta xari, na li jamane noxondi, na li na jamane, na ngolli, na soron xaranŋundi, alhamdulillah, ku soro ili susuno ku xaramoxono ay bo, mashallah, o gijimen katta tiya, o wasono tiya, lenki o ga noxo be, o na sey sebe ɲayi. Donc, o da xanu, o na masalan buccinne ɲa, Soninkara a do tuwaxu, bawoni Soninkara, an geri ŋeri mere xoro ko beno geri ɲa ganni ŋa, an geri ŋeri ku debe xoro benu ga koni, alhamdulillah, docteur Mbaka debu ɲeri ay, donc, Touba, nan daga Ncele, kususu komante ni debu ay debu benu ga tuiti tuwaxu ŋa, tafasiriganu ga telle, alhamdulillah, kusuni debu ay debu benu ga tuiti tuwaxu ŋa, Soninkan debu ɲani, Soninkara ni gijimen katta ti ku debu ay, alhamdulillah, ku ga bakano ɲa, donc, Soninkara ga wasono ti yay. O nta digamen degene noxu late warni mini koron kini docteur ŋa kuɲine hana be ga maxa docteur Dramé, a na kiɲandi Soninkon do Soninkan xamukano ŋa, ken palle docteur Keben xa kuɲine hano benu ga maxa, na junkoy kati Soninkon do Soninkan xamukano. Docteur, salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Xa moxo. Awa, alhamdulillah. Xortora sunte xay. Alhamdulillah. Marhaba. Kuɲinde hano benu ga maxa na jonkoy kati Soninkon do Soninkan xamukano ŋa, Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambia, i ti to fona Soninkan de bukusu ko bane bane. Donc, o wa su kono bane bane. Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambia, Guinée-Bissau, Guinée-Conakry. Donc, Guinée-Conakry ko xa maxa mungu. Donc, o da xa kuɲinde kiɲandi, o wa xa su kuɲini gillere ma jamanen palle. Vraiment, Soninka xunda lingira. I ga na image ŋeri noxo noxo, i wa wutu, et puis i wa sehene do batenŋa, vraiment, i wa encourager ne, o wa xa kuɲini siri ŋa, jamane noxo nda sella ŋa, Afrique noxu kususu ko maten, nan daga wara ma Mozambique, Madagascar. Eywa, kuɲindu, docteur. Marhaba, o yi o mare mu kuɲini i ga noxu o noxu. Inchallah. A ɲa Afrique, a ɲa Asie, Europe, i ga noxu no o yi kuɲini, o na ti marhaba bihim. Awa, inchallah. Barakallah, shukran. Awa, inchallah. Awa. Awa, docteur Kebe, kuɲini hano benu ga maxa. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eywa, o be su komaten kuɲini, sere su yaxa gabo ya, ke mexe nkille kamma. O kuɲini o kata xay, o kuɲini o kata xay Ibrahim Diawara ka, allo, an partenaire su komante. O Soninkara, Soninka lemen kuɲini no xuso komando, o ti ragane, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Arno raga dema, arno raga wuretu, arna Soninkara wuretu, arna toxo judunte kini Soninka lemun ŋa. Inchallah. Awa, ke ɲeni, Allahumma amin ya rabbal alamin. Awa, warna a jopati docteur Dramé ŋa. Docteur, awa, sara gebe wa ŋa la jami'a nu noxondi, université nu noxondi, an na ho gebe xaranŋundi, docteur Abdallah Dramé, docteur Abdallah Dramé. Awa, mulla na fonne kono danga. Donc, ko gani docteur Abdallah Dramé? Awalan, n toxo ni Abdallah Dramé. An ga na daga o kaŋa, ni xille Boulaye Cheikhou Dramé. Cheikhou lemme xawsu remme a ni n ke, i ga ti ni Abdul Qadir Dramé, a taxunte ni Lomé. Wa huwa kana dayi, a tuyinte ni no ŋa, alhamdulillah. Xaramo, n xara, alhamdulillah, Cheikh Mohamed Lamine Dramé. Ah, mashallah. Cheikh Mohamed Lamine Dramé, ne ibtidayi ɲa no ŋa, na seconde cycle ɲa no ŋa, na lycée ɲa no ŋa. Après, Alla ne noye ɲa o danŋa, o faba, Alla falle, o faba do, o faba ni deme. Oustaz Kadi Dramé, Allah yarhamuhu, a do n pafure maxa, Dramé, mudir madrasa Cheikh Mohamed Lamine Dramé, Allah yarhamuhum. Ya no dema, moga kata bursi kitana na daga Libye, Jamahiriyatil Arabiyatil Uzma. O ne kulliya dawa islamiya deberi no ŋa, shu'batil lughatil arabiya. O ge sage, o ri, c'était en 2002. 2002, o geri, o daga, o ke fu xoxonu ŋa madrasa ŋa, na madrasa ke khidma. Après, o ne bursi tana kita na daga Maroc, c'était en 2004. 2004, o daga Maghrib, dirasat al-ulya, kulliyat tarbiya, ta'lim lughati al-arabiya lin-natiqina bi ghayriha. O ni sino fili ɲa no ŋa, diplôme dirasat al-ulya mutakhassisa fi ta'lim wa takwin. Bon, o ge duguta ke ŋa, fi nafs al-jamia, ke xarallan baane, o ne o continuer na goɲa soninka huyime kamma, ke bene ni, ne dictionnaire go deberi, bilingue soninke arabe, arabe soninke. Voilà, n thèse ɲi ke ma kama doctorat ŋa, Université Mohammed V ŋa, fil Maghrib, nafsu shay. Bon, ken palle, o duguta xaranŋe ŋa, soutenance ge ɲa o ri Bamako. Alhamdulillah, Alla ne tawfiqi, o go ɲa Sahel ŋa, ke mudarris. Après, o ne fonction publique ta, o daga guide ke kamma. O ye guide ke kamma, sasa o yo xaranŋundini no ŋa, alhamdulillah rabbil alamin. Jawara. Awa, ken ɲa ni, mashallah, mare mu soninko, soninkan xamu kano, TV Soninke n payindano, o na munda xa maxa vidéo nu ku xandi sanxe, o na xa simani, nanti o do xaramoxo no an do me lenki soninkara honnan xayu benu, soninkara ga wasonu tiya to axun kara ŋa, ku ɲogono ani kuyi, Docteur Abdallah Dramé, nan bugu Gajaga tafasiriga, xo ay me ga girina détail kini moxo be. Sasa waran kati Docteur Ibrahim Kebe, Docteur Ibrahim Kebe, sara hoxunte heti, donc sere be geni, mashallah, a tuyinten ni, alhamdulillah, o waran digamen kina ay me, bon, xarale mu aro xanano, i raga tunu, lenki honne, ko gani Docteur Ibrahim Kebe, kato bicaro, wala laqa ɲimeri. Barakallahu fikum. Aywa, o Alla ɲaagana, arno gibini sawabe. N ke ni Ibrahim Muhammadu Kebe. N pawa ni Muhammadu Kebe ya. N sare n cele ya. Ken ŋa wo, aywa, debu ɲeri marandi. Aywa, a go Touba Tate. Aywa, Touba, aywa, Touba ni xarande bay. Lasma a tuyinten ni. O lin xaran paranŋu joppa n pawa maxa ken palle ŋa o toxo sahe xarla madrasa nu ŋa. Yo, o ra kumpoyina après. Aywa, o wa kiɲe senge sixième année nu ŋa, o do dursendi Touba, giren kamano. Donc, o wara dursu ɲama, o ra xaranŋe, o ra o continuer madrasa ŋa no, ken bire ŋa après, o diga Mauritanie. Donc, 93 nu, o diga Mauritanie. Donc, o ra o xaranŋe ɲa no ŋa, Mahadi Saoud ni no ŋa, yo Nouakchott no ŋa, na lawara ma nafsu shay. N gero duturu ko na ko ma filanu ɲa. Donc, nafsu shay, 2000 xana. Donc, o sigi no ŋa. Donc, o yan xarani debeni. Donc, o ra xaranŋu poyindi, o ra demande ɲa xaran poyinu ŋa. Après 2004, o ro jonko yi digana Égypte. Mashallah. Donc, ke bire ŋa 2004 o diga Égypte. Yo, o ra hoyen joppa xarla Jamiat Azhar ŋa. Donc, o ro toxo sa xarlan tano xana ya, jamian yonu yonu. Azhar pe samme, i na Azhar ɲa hoyen kamma. Azhar ɲa xa da xoru benu ku ɲa na jamian ku taxundi. Aro docteur xoru goni Soudan. Jafar Abdou Salam ndu ku menu, aro docteur Sawinu lasma. Sere ge be ra kitabu ŋari. Donc, ku ɲa na jamia ke taxundi, ti jamia Amérique al maftuha i ra taxundi Amérique, Washington, 91, 11 septembre halle, li umurin la yattasi'u al makan, o na ke koni yere. Donc, ken bire ŋa o ra o hin ken jamia xari. Do o xoni toxo no ŋa, ma o gorni Alla go dugene tay o wor dugutana min lawara 2013 ya. Yo, o ra o doctorat kita no ŋa. Ken bire ŋa o ro jonko yi 2014, o ro jonko yi kata haban kan ŋa. Yo, o ri yere, aywa, o ra gollu joppa. Alhamdulillah. O kurun kinni Jamiatu Tubari, aro Jamiatu Sahel, aywa, Jamiatu Tubari, aywa, idara, udu min al idara, wa min hay'ati tadris, bo, aro Rabitatu Du'atundi, aywa, o du ɲani min lajnati amanatu da'wa wal buhus, yo, aro wakilu Jamiatu Tuba fi Segu, bo, o xoni o ku golluya. Donc, an nan xaw Raad Saud Soninkara ya. Ni o du lajnat tanzim, bo ni ken naibu raisi ɲe. Yo, lo Jaabi Sise go me kamano. Yo, o xoni, alhamdulillah, o gollu ŋa yere honne honne. Aywa, inshallah, o Alla ɲaagana. Aywa, arna o gemni sawaba ya. Aywa, o go haraka ho ɲaana, o go mouvement ho ɲaana. Arna a ɲa xeeri, Soninkara ra ŋa ni holo. Aywa, ken bire ŋa na xeerin keni duna kutinŋa. Inshallah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Awa, ken ɲa ni mare mu soninko, soninkan xamu kano. Docteur, awa, alhamdulillah, n ci mene o ha Raad Soninkara membre xoro ɲa ro me naxa, o no du toxo yere na Raad Soninkara, ken ŋa di Rabitatu Ulama wa Du'at Soninkara, a yigo nda yaxare, o na sukku monten kuɲi ti o haba, a Cheikh Abdul Qadir Sakho, ado colonel n toxo ŋa, inshallah. Ken ɲa ni colonel Kamisogo. Ewa, ken ɲa ni, inshallah. Docteur, Soninkara ga na koni, alhamdulillah, an di tuwaaxun ko. O wa mulla na honne kono da ŋa Soninkara do tuwaaxu. Alhamdulillah. O ga na ti soninke, cela veut dire que soninke ma ni tuwaaxun ŋa, fil asl. Parce que diine na ri ku jamanu be ni ga Afrique de l'Ouest ŋa, a su soninko ani. Bi maana, an ga na jate raga, an ga na daga o xariyani ku, o bo o dubu ku, o ku o soro ku ne misiyatu. Misi xaranŋe, a joppe ti misi xaranŋe ke a geri depuis mamlakat Ghana. O i ga kono moxo be, i me xa ku, i me ga tu moxo be, na ti ti Ghana tunka yigo, Dimman be arabu ni ku geri do dina geri, a ni bisimila. A ni foni yime ɲa i conseil ŋa a pale ke yime noxo ŋa. Na misire kiniya, misire i ga Alla batene misire be noxo ŋa, ke noxo ŋa soninko yime xara a noxo ŋa. Soninko ge xara, i na fonne to après i bogu i daga xara, i do dina keri, na dina ke sanki gandi. Bon, an ga na soninkaxu xaranŋe, bimana laysa shay'un hadith alan. Fi kurumba feti, Soninkara, ou bien en Afrique de l'Ouest, ou bien en Afrique tout entier, o ga na suko. Soninkaxu imane, tuwaxu ŋa pour le moment, oui. Après, nufassil iza kana fi shay'in akhar. Awa, mashallah, o ra ken pamu, alhamdulillah, o na xa siman nanti docteur a ke ɲimme durxotontaxun jonko kati soninkaxu ŋa, ama mungu do soninkaxu ŋa, na dictionnaire ndeberi, ken ŋa ni qamus ŋa, mu'jam ŋa, soninkan xanne, a do arabun xanne, arabun xanne do soninkan xanne. Mashallah, docteur Kebe, o wa mulla na digamu jongi, docteur Dramé digamu ku kamma, Soninkara, a do tuwaxu, soninkaxun do tuwaxu. O docteur kuyini moxo siri, barakallahu fi, arna baraji xeeriya. Docteur ŋa ra kunu moxo beri. Ken ɲa ni, an ga na ti soninke, an ti tuwaxu. Soninke lanta kutini baka tuwaxu ya. An ga ra wari, parce que an ga na taxuna jaten taxundi. L'empire be su wa tu, l'empire ni maran gabe ɲa kawmante me. Yani maran gabe kawna ken ɲa l'empire ŋa. Mo sere su ra nta ken ɲaana, tuwaxu ga nta ni. Hadamaren baane, hadamaren baane marande, ken ni tuwaxu ɲa. Debe marande, ken ni tuwaxu ɲa. Jamaane marande, tuwaxu ɲa. Jamaanu mani, mani, mani. Awa an ga na ti sata, an ga na ti Mali, Sénégal, Côte d'Ivoire, Mauritanie, la Guinée. Na ken su kaw me, ken a koni ken ti l'empire. Har sisa, o kona, a ko an ga na ti Amérique lenki quoi. Amérique, voilà, sahih. Donc, soninko la ken me ɲa dabari. Donc, est-ce que sere do ta Amérique, Amérique hankama lenki ti tuwaana he? Non, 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 sere la ta. Donc, ken me ŋa ken ŋa tawo moxo beri. Ken ɲi me baane wase dalu ya nanti soninko ni tuwaanu ɲa quoi. Tuwaxu ɲa sigi ga tawo te. Parce que na same mana ga soninko ga giri noxo be. Soninko giri sari wurni re. Soninko la here go ɲa baka Égypte ya. Aswan. Ɲi me diga ntan sigini noxu ke ya. Donc, Aswan n kiɲe no ŋa. Wala soninko batu yugonu ŋari no. Bon, ken ŋo hibe koyini. Ken ŋa koyini nanti, qabila be ga ni, qabila ke, intellectuel ɲen, musaqafunu ɲen. Donc, hinu ŋa munana bono, sere tuwaana a ro hin tuwaxunu. An ga na wana tango munana ɲoroge noxu be, an ŋo yilen diga noxu tana. Donc, iri Afrique, iri ro xenxen ŋa, iri ro jimbate, iri ro hoyen bate. I ga taxu, i ga ra higana be ɲa, nan kata haramarun kappa me ya. Na surun kaw ma me, gella ni Afrique yere, surun kono tun noxondi. Mais sere may, haramarun ban mani tun noxondi, mais may, haramarun me diga moxo, nan kille ga hay lagare beri, surun may kentu. Soninko pana na joppa. Hata minira. Donc, i ga ra ken joppa, na surun kaw me, na hoy qorun taxundi, i ra xarlanu taxundi. Docteur na, docteur ndi ga men kuji. Kombe sire noxoni. Xarla be ga ɲi kombe sire noxoni. I ga koni moxo bere, xarla be ga ɲi kombe sire noxoni, sara go karni. Xarla xore be ga ɲi no. A ɲi 200 xarla baga. Tuwaana ɲa, ça fait tuwaanu, soro ɲi gilli, baka Xayrawan na li xara. Tunisie. Tunisie. Na giri Tunisie na li xara, Mali li. I ɲi ra kombe sire, i ɲi ra Walata, i ɲi ra Odagast. Ke su ɲa. Bon, soninko, bira ken be, arabu dina ŋari. Bon, i ra dina ŋutu, na to a ma ɲa ti gajaŋe, comme docteur laxen kata moxo be. I ra dina ke wutu. Bon, et puis, hangama n la killen kini. Parce que hinto a na na ke moxo ri ko. A ga na hisere ŋari baane, aw jonko i na ya. An tar na ri holo, ma wa ya mununu. Ma aw tere ndabarini. A ra ke ɲa ɲa. Na sorogu bisimila, na hinda me su ɲi ra. Bon, ke ɲa sabura ŋa ni, soron ti ti hangama ɲi me ro dinandi, nanta jamale mun kani. Ken koni, l'empire di Ghana yi. Donc, ke be nan tlaga ni conseil ndo war tuwaanu di. Jamane yi marne ti kun conseil na yi. Bi mana na tuwaanan groupe nta. Tuwaanan groupe ɲa taxunte ɲi. Kun pakalla ɲa jamane. Kun pakalla ɲa jamane gérer ne. Donc, ke ɲa sabura ŋa ni, a toxo ke moxo re, hari l'empire Ghana ga hoyini. Soninko le jonko hinu hilay. I ti keta ke o ndiga. Keta ke o no jonko yi. O na na ha mundu. Soron ŋa hayna di soninko na ha bin baane la. A ro tuwaxu. Tammu ɲani ke. Tammu ɲani. I na na hanno tuwaxu ɲa mundu. Debu ɲeri me tuwaxu, a ro na daga ma gajaga tafasiriganu. Voilà. Voilà, kuncu su ko manteni. Voilà, an ga na hay Jahunu. Golle be ga ɲa Jahunu. An ga na soninke taxoronŋu do Jahunu, digana yelemanu, yanqana do ke doru ya, Jagilinu ya, Gajaganu ni, Gajaganu ya. An ga na diganu, a ro Jagilinu ya. Jagili Murtani, Jagili Murtani, a ro Xabunu, a ro Kahedunu. A ro ke Selibabenu. Voilà. Kata Ɲoroba, nan tlaxari ɲa Tambacounda. Soninko tanu ɲa na taxuni. Sénégal, debe gabe wo Sénégal, soninko tanu ɲa na taxuni. Nan tila xara na li Gambi. Gambi, Serekunda ke. A ro Gambi capitale ke. Soninko ɲa na su taxundi. Tuwaanu ɲa no. Ni commerçant nu baane here. Tuwaanu, i ro tuwaanu ɲa no. Donc, ken bire an ga na taxu na ken payi. An ŋo hi gabe gabe walla noxon di. Hi be ga ni, hi yogo, hi be ga ni source ŋa, Soninkan lemu nda ŋa ni, i na butte ŋutu i n xara. Sara o ko nan se avant ɲa kamma. Qadiman, o ko nan se ke ɲa kamma. Mais lenki. Voilà. O ga n xawa hi be ɲa. O ga n xawa na hi be ɲa. Soninkan lemu. An ga to ŋa na se o n se lenki xoni kamma xoni. Lenki Soninkara, debu muma ɲa na no ŋa. Comme docteur laxen kate mo. Debu ɲa na no ŋa, debu benu. Ho on tano toxo palle. Toxo palle. A ra Tuba koni. Aywa, tafasir gawo, xayi. Wallahi. Bal xayi meke. Nan daga, voilà, Gunjuru, voilà. Jallanenu, Telle, nan daga wara ma Xabunu. Jallane. Kanton gabe ɲa saxunte na kun xure. O xise ɲime. Ken ŋo, kun debe piti, Lamatara yo. Donc, seren gabe ɲa na no ŋa. Donc, debu, a wa na to na koni, wa ko na se Mali ɲa kamma. Donc, Mauritanie xalle. Mauritanie xalle. Tabana. Donc, hari o ɲi Égypte. Songo la tonge yogo taxu no ŋa. Donc, ken tonge ra kitabe gabe dabari. O ro Mari Kante, a waxati ŋa, o ro Mari Kante, Mari Ibrahim Kante nu, a ro Ibrahim, docteur Ibrahim Cissé nu, Mauritanie, a ro Mamadou Tandiogora, ke Tandiogora, Tandiogora ke xoxone, Sénégal. Bon, kundo, Marsamba nu, a ro kusura meɲi. Donc, o su golli do me, Mauritanie no ŋa, Soninko tonge xore geri. Na hi gabe gabe ɲa. Na menun dabari, na sor gabe xirini, na ser xori gabe xirini, na recherche gabe ɲa, tafsiri, na Qur'an tafsiri Soninkan ni. Soninko la, Soninko xarlemu la joppa Égypte no ŋa. Gillo ko amari. O ra ɲi gabe ke saxunte kono, o ra joppa. O ɲira ko taxu o ga na diga, o tafsir ɲa na Qur'an ɲa na yilla Soninkan ni. O ra ken golle ɲa, na ho gabe gabe ɲa re. Nge go rini ke la ya ma ɲi. Soninkan lemu ɲa kamma. Donc a gabe ɲi ni. Kitabe ke su. Soninko ɲi ko na soyini. Donc kello hi gabe gabe. Laqila ta su ko ni. Inshallah. Awa, ke yani maremu Soninko Soninkan xamu kano, o na xasi mandanti o do xaramoxo xoro ɲa ni do me ŋa, o tendi docteur Abdoulaye Dramé, nan bugu Gajaga tafasiriga, o no gendi docteur Ibrahim Kebe, nan bugu debu ɲeri Ncele. Donc, kusu ni xaramoxo xoro ɲa i kammadun xaralla xoron di université nun di Mali yere. Docteur, kan digame xa na maxa na ko docteur Kebe n digamu kuy Soninkara tuwaxun karanŋa, a ro gangunde na jonkoy kati Soninkara ho nan xayunŋa lenki. A'udhu billah, alhamdulillah. O ga gangunde be kono, Soninkara tuwaxu. O ge ko moxo be, bi mana fi kurumba feti. Mais noro ke, Oustaz, noro ke commencé a ga sankunu fonni, a ga yanqana. Sababu yogo ni yani. Fifana ke ni hijra. Soninkan lemu ga baga, i ga terene, i ga tele xalisi muri. Hari lemine be ga na xaranŋe joppa. A fo gebe. Cinquième année, a fo gebe ke ni lycée ya. Sere be ge xara bi mana ila marhalati sanawiya. I na bagandi ya, an daga Congo, ou bari Bamako, a na xaranŋe ke, a na wara. O ku be ni be fay ke kundo ge xara, Oustaz a tampi, nke xa nafsu sey o tampi, parce que i ɲa ko no danga na titi xane xa xaranŋe ke wara xan daga xalisi muri, nafante xaranŋe ke. I ye ko no, i ne ko. Wallahi, wallahi. Xane wara. Bon, Oustaz, a ga na wori, o su ga na wara, a bonno. Il faut que yogoni na du sacrifier golle ke danŋa. Na du kine siri. Lenki, an ga na daga madrasa xobo be ni ga be Bamako yere. An ga na Soninkan lemme be ge, Oustaz, fonte toxo. An ga na daga tahfizu ŋa lenki. N la wetini tahfizu ke su fay ke sikki Soninkan lemu ko a danŋa lenki. Ay go da ya, 19%. A su Soninkan lemme. Parce que Soninke karinte ni lenki na million baxani ni lemine xarawndi. Mais a karinte beti na million ni tammi baxani i lemine daga fale an daga xara. C'est ça le problème. A na joppa i me sefe a ga na seli suratu an daga. À côté, ça c'est autre chose. Il faut qu'on dangi ke statut ya. A ga na ɲa Soninko o toxo lada ke noxo ŋa, an ti Oustaz ge ko moxo be, o ge ɲi moxo be. Ku tuwanu be ni geri. I geri empire, i geri fe mamlakatu Ghana ŋa. Bi mana mamlakatu Ghana kaya maxa ge tuwanu ku ni bismillah. Ni rondi, i xaju ga fo su na kini ya, i ge xidma moxo ba, xa ni xidma kunu, a ga na ɲa o daga ti kunu. Gampisi Soninke ne Afrique sura ga lenki. Mais malheureusement, mais a siyasa me ɲo maxa. Ma yusamma bi siyasa at-tarbawiya. Ke me ɲi o soro marande fero, xaranŋe marande fero. Xaranŋe marande fero. Ku fero bini ŋi ɲi no ŋa, cela veut dire a dugu toyi. Mais fo su nante bonno. Il faut qu'on sage. Ku xaran konpu beni ge ɲo maxa, a ɲa mesininko, a ɲa madrasa beni go o karani. Il faut que soninko ni dema. I na xaranu ku ni ku i ni dema. Xaranu ku yogo ni no ŋa, peut-être an ga na xara lemu ye no ŋa. Xaramoxonte no. Lemunu beni xawa ni xarawundi, masana i ge sanawiya deberu be, i ge jamiya deberi Bamako, i xawa na yille na daga soninkara, na daga lemunu xarawundi, i kunti inte tele, parce que o nte xalisi kitana no ŋa. I ne mane ɲaana o toxo Bamako yere no quoi. O ga na toxo Bamako, o ga na fone kita, o na daga kane. Problème ke fay ke kunna. Bon, sasa, il faut que soninko, mas, radu soninko be, radu be ga no ŋa. O na taxu, o na stratégie yogo wara, o na fera yogo wara no ŋa, a ga kata no lemunu ku ni pousser, na courage kini ya, i yille kati aslu ŋa. Al aslu hiya al qura. I n daga no ŋa, i n daga goɲa. O lemu xoxonu be n daga no, i ni xarawundi. I ga na duguta, i ga tele no kutana, i n daga no ŋa. Kene bane filandi. Il faut que soninko on ko fu me sasa o na fayi. O kata mani ɲaana soninka lemu danga leke, o ku be ni ke xara. O kata mani ɲaana o lemunu danga, soninka lemu danga, do soninka xu danga. Xa anti daga ga tu moxo be. UNESCO ne soninka xanne ɲa, bimana min dimni al-lughat al-mu'tarafa la. Le 25 de septembre, ke ɲa soninko kota ŋa. Soninka xanne kota ŋa. An ga na fayi, ŋa Afrique, ŋa xannu be ni to ane siko a maxa. Arabi xanne, Swahili, a do soninke. Sinon, non, ŋa fu me to pour le moment, ane ku siki a maxa. Bon, sere be xanne ge ɲa ke yi. Bi mana, sange mi xawa na ɲa ke ŋa. Bon, o kata mani deberini, o na soninka xu ke, na soninka xu ke préserver, bi mana, na korosi. Kene bane. O kata mani ɲaana, soninka xu ke tuwaxu be ge ɲi no maxa soninka xu ŋa, soninkara, o ga kata a garder ni moxo be, o ga kata korosi ni moxo be. O kata mani ɲaana, o lemunu be ni ga no ŋa, i ga xara ŋa, a xa xara, xa xara, xa xara, xa xara. Xa na jofe, ou bien na dango ku yime, na foto ku ga te fu me to. O ku ne ke a souhaiter no lemunu danga. Vraiment, on su, on ko fu, o no kite ɲa bane. Soninke ga no ko, no ko. Fu me ni ga falle, a ni xa ya maxa. Xa ni xa fede taxundi no ŋa. Xa ni xalisi ko fu me. O tuwanu be ni ga no ko, xa ni xalisi wara dini radu soninkara ŋa. I ngol ɲa. Radu ga nte bouger ne, xalisi nti maxa. Nke haqile ye. Nke Docteur Sambi Khalil maxa suba, Abdelaziz Yatabari, Allah yarhamuhu. Oustaz, o papa gi n xiri kota be Abdul Qadir Sakho. Na ti ti ke no ŋa, anti ban papa n ke nte ke tu. A ti sino sine yemme walla, a kota n ke do Docteur Sambi, a do Abdelaziz Yatabari, o ya ne mobili wutu do me, na daga xayi. O ga daga xayi, radu soninkara ke joppe no ŋa, kemre Docteur Mohamed Lamine Diakité no ŋa. O taxu a do faba Yacoub Sibi. Voilà. O taxu na haqila lani ku ko fu me. A ɲa radu soninkara biro taxe a yere no ko. Mais mani xa no ku maxa yere ŋa, fo sunto ku maxa. Xaramoxo ni yani. I goɲe ŋa i ga fu me kitana oustaz ya isuna be ha, i birene te ya. Ah, soro be ni ga no ŋa fo gi maxa. Xalisi gi maxa. Bo ni me timmandina oustaz. I yani xalisi. Bravo. Tuwaxu yo ku maxa. Ah, o xa no xalisi kida i ni tuwaxu ke i na yanqandi soro na wuri. I na soninka xarkara développer ti tuwaxu ŋa, a do i ga fu me to. Machallah. Ah, alhamdulillah, docteur Kebe, o da docteur Abdallah digamun terinka. Kan digamu xana maxa na jonga digamu koy. Fil haqiqa digamu ku na han xoore ni siri. Alhamdulillah, docteur, wallahi, jazahullahu khairan. Ara, yani, ça fait ara waten quoi, ara waten ŋo no ko ara su détecté. Na le hoye ŋara kamma, na su koy. A ku te to saharen ya, xara saharen xa koni. Hinu hillano, tuwanu ŋono. Radu soninkara. Tuwanu banani. A su tuwana. A su tuwana. Aw qise, qisun lo lemunu. Ha? Anta jate na ɲime. A su yongora pakaye. Donc, ku ŋa ti golle ɲana. Donc, sisa, ku be no xanu Alla ga ra neman kini ya. Ewa, gilli, na lengi lengi, ho ranta ina naburi halle. Kun kan kabana, ngiri na ku segere ganni, ganni songon tonu diga kani, naburu mu sigire, segu mu sigi mo siri. Donc, sisa wa juna kuɲe. Kunna gumu benu gono, harsa kun zongu benu gono. Ngiri na sigi, na soninkara dema. Radu ti Mali mbanere. Soninkara suwani. Soninkara suwani. Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée Conakry, Guinée Bissau. Donc, bon, ke ko hakiya. Soninkan debe xoru ɲa no, tuwana xoru ɲa no. O ra nta su koni na ɲama. Donc, kun tuwanu be no hakiya. Bon, o ga kata kapa mina ke hoy taxundi. Ken na koyi na kille go koyi na burgumu ŋa. Ar Soninkan lemu ŋa. Nanti ga, o go wa munda. Surtout ke be hay ga ɲa sisa. Na Soninkan, comme docteur laxen be kata. Na Soninkan ŋara, duna xanu be, Afrique xanu be ŋo reconnu. Na kota kini ya. Ah, ken ni hi xore. 25 septembre. Ken ni hi xore ke be, o wan xawono tambe ke ŋara, ke ga ro ra kane kamo. Sangen taxu ma, ke wure na, nan toran taxa taxu no xari. Gindo taxunte ŋa no, on giri. Gindo girinte ŋa ni. Aywa, on setu. Donc, sisa, n ke xunu go hiyo konni. Lemunu, docteur laxen kati noxu ga, ŋo sagene ken diga meri. Serena, o ku problème be go kono, o ku kitanga tuwa. Na golle njopa na sigi. Nta digana Sénégal le. Ŋo jopana Mali nere. Université xore sogo Mali nere. A jaten taxundi, a sun Soninko ɲa xalle. A su Soninke. Har gouvernement xalle. Hibe ga wo nanti Soninke xalle, ken jatene ya. Har gouvernement xalle Soninke ŋa i manka. Voilà. Soninke na su i manka woni. Bon, ŋa na Soninko xalle, a wuri nanti ko même, mais Soninke ŋa, an ŋa Soninke na kana ŋa. A xara beni Soninke ɲa. Voilà. Bon, an ga na ken jaten taxundi. Kun do kun xarala xuru benu jamana miskinte ko kun ɲimeni. Nanti kun go bugu siyanu beniri. Ti kella kulla nta ho ɲana. Kella nta ro hakare. Mais a hajungo hibe doro organisation. Soninko hajungo o na ngoro organe ŋa. Donc, lemunu xa, i na lemunu na hay. Yani, ça fait, parce que wo ko na base higo kama. Tonŋu ɲani. Nabure, lenki, lenki, ho ranta nabure halle. Mais, o ma kanun dura o na toxo ke xa toxono. O giri ti hillay gandire. Donc, o gana bane ke wara. O xenere. A o ri nabure ŋutu. O ra nabure ŋutu, sere tana o ni sanga to nabure ŋa. A ɲa ta ken ko na ɲo lenki. Ken ko na ɲo ya. Donc, faut que, pour que nabure ken poyini. O yime durunu. Parce que erreur ne yugo no Soninko maxa. Ŋa ko na xa ceni. Ŋa ko ni, ŋa haw toxo mu na maxa. Erreur ke a xa ceni. Soninko lenki, Soninko ɲonko to kata sere tana ni me to anu toxono. I perente ni na xanne na xabila tana tuwana ndema, xabila tana tuwana na digani kamundi, nanta Soninkara tuwana. Donc, o ken ni hibe ya. Matiya na ma tuwana tana demari. Tuwana sun xabana ndeme. Mais wa ulul arham ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah. O maxa ɲa kiye ŋa o siro hundo reme ŋa tela xanu no. Voilà. No ime toxono. Donc, ke tuwana xoro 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 no. Mais, gini Soninko radi gono sisa. Radi gono sisa. Soninko xalisi xoro gumugu. I na Soninko xiri. Na o programme yo dabari. Sine suna tuwanu gono girini. Hono wara France, hono wara Canada, hono wara Allemagne, hono wara Gabon, hono wara Brazza, hono wara Chine, hono wara Dubai. Yo siyarne ti Soninko toxo ŋa, na financement ɲa, na Soninko tuwanu poyini, na mouvement ɲa, an ga balo go hibo nta ke ŋa quoi. Ma ke ko na ke ɲana. Soninko. Soninko ɲana ke ɲana, Soninka lemu ɲana ke ɲana. Donc, ke ŋa na ya, lemunu, docteur nda me ke o timene. Lemunu ngo ko na xaran ŋara, aw na saba ni hoyini. Na courage kini ya. Parce que ya wa ya tuwanu ŋuti kamuni. Ma wona tuwanu ku yanqandi. Ma ta soronde. Ina burmu ya hay. Donc, in xabana so hay. A so an xawa hay. A so an xawa bay. Donc, ken noxu xoni, o na hay, o amunu Soninko maxa. Eleni ina ken noxu na hay. In sage kati tuwanu ŋa. Tuwanu ŋa Soninko maxa re. In sage kati tuwanu ŋa. Réseaux sociaux kamma. Higabe wa kamma. Mais ken wure nanti Soninko xa ranta hoya. An ko me be hay kono kebe kini. Ke gabe ŋena Soninko ni. Donc, an be kono kebe kini Soninka lemu ko na wari. Ke su ni nabure na ke su dabari. Ina hay ina in demande ɲa. Na tilingano ŋuyi. Na o lemna woran ko lemna honan kay wutu. Ha? Ko Soninkara bangen sutu. Ko Soninkara bangen sutu. O ku média, o ku sahaba. Yo Soninkara bangen sutu. Donc ça, digame, sabe, asiren kunu ba. O gana ton sehe, voilà. Waxati liri, waxati liri teni. Exactement. Voilà, ke ɲa doro. O Alla ɲagana, arno gemni sawaba ya. Arna Soninkara wure wutu. Arna Soninka lemu, arni kolonje mey. Arna bana ko sabati. O go hiyo mununu, ke ŋa ni Soninka xanne diga kane, aro dina diga kane, to diga kane, arna ke sabati do ma. Arno taxe ke yiri wa harsa. Arno jidini, arno wure wutu kamuni. O ɲi ganni kanankunŋa, o ɲi ganni tunga lemunŋa, aro tuwana lemunŋa, harsa arno sabatini ken kamma. Inshallah. Barakallahu fikum. Hayakumullah. Amina. Awa, docteur, sere xan digamu beno xa ga maxa na jonko ko. Bon, in haqqila ŋa ustaz ni digame ke ko, il faut que on sage o falle. Bi mana, o na du fayi dungare ŋa. Soro xasu be ni geni dangi. A ga ko i ne xalifa yogo a kinoyi. Xalifa ke, il faut que o xa na timmandi. Ustaz, a nante timmene, o nanta jofandini. Ma o su ga na ko fu me na ɲa bane, o na me raga. Oustaz, problème ye Soninkara lenki. Mahma kan. Soninkara su ɲa problème. A ga katte kani ŋa moxo be. Digame ke fa ke tuwaxu ke a kamma. Il faut que n diga legere ŋa fume kono, il faut que o na tu na titi Soninkara tuwanu. Oustaz, Soninkara tuwanu. Xabila tanani soro ni raga ni ɲa xabila tanani soro. Parce que Soninkara ba hisunani. O me valeur riya. I ni yillandi ni ɲa fullu ŋa, i ni yillandi ni ɲa koroboro ni ŋa, ni yillandi ɲa bambara ni ŋa, a gebe no. Tarixu noxo ŋa, yenu ŋa. Cela veut dire problème me ne mani parce que o me safandi. An xa ga na ta na safandi lenki, a na ke xibaru, a ni jaga lenki. Oustaz, an te tel xalisi fal. On te xalisi murini de. Ay, la, namu, parce que an paxari émission wa holla ke ŋuɲo kane kundu. Ke ŋeni Soninkara tuwano benu ga safandi, i do Soninkara ga moxo be, bi mana geri illa moxo be. Inshallah, wallahi dun kini terenkanda no ŋa, bismillah, mo geri kota xere xere ke danŋa. O soro filli na masala. Ku kamma, soro ni to, o ni baxandi, o ni jaga, o ni baxandi. Soro ni tu nati karsa fa ke Soninke yani. Askiya Mohamed be ga koyini. Nti Soninke yani. Soninke yani. Sere tana fe Soninke yani. Mais yogoni yeno ŋa i na kusu changer. I ni yillandi na ɲa soro tanani nati ku fe ko yani. Bi mana so, il faut qu'on sage. Xabila be fay ke, Oustaz, valeur xore, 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 a ɲi Soninke kamma. An ga na diga duna no kusu, an ga na ti Soninke, ou be Saraxulle. Oustaz, an doro ni bar. Parce que Soninke tu ti fini sikki ma fini fili ma sikko. Tuwaxu, duroxote, wal i'timad ala nafs. Na sigi ti du. Na sigi ti du. O kune Soninke ne ko ke. Bon, dans ce cas, ke ga hadamare mo, hadamare ma ga sere o sere, Oustaz, a tele kane bane ya. Mais, xoron ko fume toujours. Tuwanu Oustaz ge ko moxo be, a do o mari mu be ni ga no ŋa, Allah ge fo kinniya. In sagi falle. I me duru na fay, o xalisi a ga tele fume. On safandi Soninka xo kamma. Soninka lemu be ni no ŋa, o ni dema i ga kata xaranŋa moxo be, i ga kata tele kane moxo be. Soninkara ya, communication be ni ga no ŋa, anti ni ku me ni, o ga kati demana moxo be, i ga studio kitana, i ga kata radio kitana. Soninka xanne ke i me na koŋi fina. O ku be ni ga sebe no, ko me, ko xoro Bamako, i ti no ku danŋa tagu siniya. O ku débrouiller ya kundo, o kamma, voilà, o ga, bravo. Aha. Mais an ga na xoro na kiɲe waxati no ku yogo. An ɲi me wajibi yani an ga sagene ila al asl, kati asli ŋa. O ku sage kati asli ŋa. O ku ɲi sebe na bambara xanne ke ay. Voilà, mais ça, o sage kati asli ŋa. Aslu ke, a ya legerini. Bon, dans ce cas, il faut que Soninka xanne ka o na bare. Bi mono na valeur de. Soninka xanne ge fume kita lenki, Oustaz nge ko moxo be. Xanne tana ma kita Afrique. Sine be, cela veut dire que sineriye. Le 25 septembre, o ne mane ɲana Soninka xanne danŋa. Inshallah, warna honya Allah nda dunge tay. Bi iznil mawla. Oda, inshallah. Docteur Sere Xandi Gamu. Donc, alhamdulillah. Inshallah. O Allah ɲagana arna Soninkara wure wutu. Arna Soninka lemu, arna i ɲa bane ya. Arna doro xote be gore harsa arna ka hono. Docteur Lahinu siki kono kuta Soninkara ta xote ɲa kane mare. Tuwaxu, tunkaxu, aro na duwutaxu, tunkaxu, tuwaxu, duwutaxu. Donc, sere su kusi, sere su maxa, an ta toxo halle. Donc, ken biren ŋa, o Allah ɲagana harsa, o ken be ga maxa, o ganin ko maxa, i ga ra sense kato ya, harsa, o non toxo ken kama, o na sutu, o Allah ɲagana, arna maxa ngeme ɲorangani, arna wuro wuto ɲorangani, arna wase ɲorangani, arna jide ɲorangani, arna jide ɲorangani. Arna Soninkara debo annu yiriwa. Arna toxo kebe go lemunu arna ti toxo jidinde kiniya. An toxo jina arna ora xa dema. A gogo lebe wala ɲagana. Inshallah arna wure wutu. Inshallah ke go kene no kunu benu. Arna serenge ben na hatay. Inshallah. Barakallahu fikum. Shukran. Awa ke ani mare mo xanwari xa haynde ŋa, o na tara ŋa xanwari xaro bare. Xan toxo xa telen ka ke haynde ŋa. Allah nda dungete kotarin to ŋa. Inshallah, n kira xa kundo docteur mo geri me ɲi ke barame tana kamma. Nan masala sirinŋa. Xanwari xaro bare. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.